Malawi Brief. Muli bwanji omvera. Yanga FM mosogozedwa ndi Captain Josi anacheza ndi Comrade Ntanyiwa ndipo macheza awo anayenda motere. Mwaji mumwini sangala ndi kulandireni omvera konse kumene muli program yanga imene ndi kukacheza tu live and direct live kukumaso ndi maso ndi pangolini amene wato ndi Comrade Ntanyiwa ndi kulandireni tu Comrade Ntanyiwa program yanga mumazati ndiniyo pangolini ando amandipasa maina osiyana ndene ndi landira ya makatani fumu ndodo naye akuta professor ndeneso naneso ndingota basi nanga ndipanga bwanji chabwino ndimene aliyense amachitira feel chabwino ndetu chaka chanyuwani tu zinthu zokuchitika zosiyana anzathu mwachikonzekera bwanji chaka pemwe kulowa chaka chanyuwani chaka chimene chikubwera tufuna tichilowe ndi mapemphero chabwino ndicho linga chonoti ambuye atichitire zazikulu chifukwa kumene tachokako kunali zambiri zovuta mukudziwanso inu takhati kusankhidwa koma mulungu sanalole watipasa moyo ndi chikhumbo chathu kuti pamene tikulowa 2026 tilowe ndi mapemphero kuti ambuyeso atisunge chabwino ndithu omvera tichite kunyadiratu apo kuti Yanga FM live maso ni maso ndi pangolini amene wandi Comrade Ntanyiwa chabwino Ntanyiwa mwina tamva tumphekesera pakati pa makamaka ma activist kodi tinene kuti nanu munali konko ayi ine sinapite ngoma ko simapite kumene ko ine sinapite ko tikapena mwina mozi mwa ucheni bungwe lanu anapita ukapena nene chilungamo sikuti so nene kuti natuma okandiyimirira sunapite okandiyimirira koma nkhani imene sina kupezeni nkhani ndinaidziwa chabwino komano kuidziwa kwanga kunali konena kuti siku lina lililonse ma activist akhoza kuyitanidwa komano cholinga choyitanira ma activist tofuna timasule apa cholinga chimene amafuna kuti kumane ndi ma activist ndi chifukwa chenoti zinthuzi tikuzipanga koma mwina sitikudziwa kuti tiyenera kupanga bwanji chifukwa pali mabungwe amene anachita register komanso pali mabungwe amene sanapange register so cholinga chawo kwenikweni chinali chonoti alimbikise ma activist amene ali ndi mabungwe ndi cholinga chonoti achite register azichitidwa recognize ndi boma mukudziwa chimene chimachitika ndichonena kuti boma likamapanga budget limafuna lisayiwale anthu ena so amafuna kuti mabungwe amene asala abomaja akamapanga budget azapangira budget ndicho linga chonoti apaseso kangachepe konoti aziyendesera bungwe lawo lija ndekuti mulandire ndrama imene ija amafuna kuti muyambe mwapanga cha register ndikhoza kungokupasani chisanzo tili ndi Malawi First koma sinapange chani register komano ikufunika kuti Malawi First nayo pangiro ndili ndi certificate ya four regions of ya four region organization ndili ndi certificate komanso ndili ndi website mukandifuna munipeza website so chimene chikungofunika ineyo ngati Comrade Ntanyiwa ndi four regions organization ndikapange register sopano kukongoma apart from certificate imene ndili nayo anandipasa aboma komanso ndikapange register kuti akongoma asono andichite recognize kuti akamapanga ma budget awo azindiganiza ndimagwira ntchito za chifundo kwathandiza ana school kwalipirira ana school kwamangira nyumba kutani ndiye kuti boma lili ndichita recognize kunena kuti no 10 timpase munthuyi mwina 2 billion 10 timpase 1 point chakuti ndicho linga azithandizira chifukwa cholinga cha mabungwe ndikuthandiziranso boma pakugwira ntchito zina aboma sanga
sanafikire pena pali ponse nde zimafunika ma organization ngati amenewo koma kuti akuchiteni recognize muchite register chifukwa chonoti kumapezekanso kuti kukubwera ndrama zimene zikuchoka maiko akunja zonoti afuna apereke ku mabungwe ndi amafuna amaona kuti kodi ndi bungwe liti ndeni pamene muno ano kuli NASFAM kuli akuti chifukwa noti you are registered zinthu zija sipamakhala povuta kuti zikufikireni nde china cholinga chimene anthu amene amafuna kukumana ndi ma activist zinali zimene zikakhala zokhuzana ndi ndalama izozo maziwa anthu amanyamuka kupita kumalo kuja aunonga transport ndi amakhanga kuti akubwezerani chani ndalama imemono transport komano pankhani imene chimene chinangovuta nchonena kuti communication ndi imene inavuta imene anazipangira zinthu ndimamva anthu amachule minor vicha no minor vicha tisapake matope minor vicha alibe vuto iwo wanakhala kuti munthu amene ali ku nduna umenewo komanso ndikulumikizana ndakongoma kunena kuti bwanji mtapanga chonchi nakakumana ndi anthu kumangochi koma ntakakumana ndi anthu chajane noti no izizi zangochitika ineyo napita kumene kuja ngati nduna anangonditana komano kutsogolo kuno ndipangaso dongosolo labwino so ngati mayi aja anapanga dongosolo anthu tisapake matope kunena kuti waja alakwisa mayi aja ndosalakwisa ndithu ayi omvera mmene tikupangira pompano pa 92.7 kuchezaro ndi comrade Mtanyiwa kulongosola makatu cholinga chenicheni mwina chimene anthu adayitanizirana ku bungwe limeneli komanso akulongosola mwina zimene zidakhala ngati zafoka pomakatu mukudziwa inu zikumveka Mtanyiwa mwina pamene tikupitirira ndi program yathu tikuona kuti pa social media anthu akulongolola anthu akukamba ndithu nati no sipanaende bwino anthu umene walandira ndrama kwabwera maujeri kufunika ku register mabungwe koma anthu anapita kumenekuwa ena mwa iwo alibe mabungwe ndi arono kuti kumbali imene anthu amene alibe mabungwe wa singanene motani ndiyankhule chonchi chabwino ndizona zonoti nkhope zina nkutheka kunena kuti anthu sakuzidziwa chabwino oleneyo ndikhoza noti nkhope zina sindikuzidziwa chabwino koma mwina by the name ndikhoza kuziwa monga mwachidule ndinamva zonoti kunali Aluwemba ndimamva zina la Aluwemba koma chithunzi chawo ndinali nsana chitani ndinali ndisana chione pamene paja naona kuti Aluwemba ndi awo koma anthu ena sinathe kwazindikira kuti uyu ndi ndani uyu ndi ndani akalindo aino akalindo chifukwa ndimagwira nawo ntchito limodzi Lighton Mangochi I know Lighton Mangochi ndimagwira naye ntchito limodzi Busa Akachenje ndamene aja ngakhale sinabwere across Ashumba ndomwe aja so ndazambiri ndimene ziyeneleka kukhalira komano ndonoti zimene akunena anthu kuti anthu ena aja ndi ndani ya chifukwa chonoti anthu sakwadziwa kuti awatande nchifukwa chake anthu akudabwa chabwino komano timaona ngati kuti mwinake zinthuzi sizidachitike mwachinyengo mukaziona sizidachitike mwachinyengo pamene papa kuti chifukwa akongomwa aitana ma activists apita kumeko ndochepa komanso tikumva kuti kwalembesedwa bungwe kwalembesedwa ma activists okwana 52 or tingoti 50 something koma kunapezeka kuma activists okwana ma activists 8 okha amene ali kumene warono ngati ali ku 8 akhana ali kwangati nde ngati kuti akhala kuti mwina anthu enawa alembedwa kuti kuli mabungwe okwana 50 something koma kupeza kuti kumene kwakaperekedwako ndithu maina anthu ochepa si chinyengo pe chimene tikhoza noti si chinyengo chabwino chifukwa chonoti ili linali dongosolo la anthu amene anaitanawo chabwino nde situkudziwa kuti anasata procedure yanji koma ine nkumva kwanga chabwino ndikumva zonena kuti
anaitana akhala akuitana magulu komano chimene changokhala kuti chakhumudwitsa Malawi ambiri ndichoona chonoti ma activist amene ali mphamvu ndi amene aitani anakakumana mwa nthawi imodzi ndisono ma activist ajala achichepere akuzifunsa kunena kuti kodi titaitanidwa akatisogolere ndani mwapaona pamenepo ma activist amphamvu amene anthu timaona nkwadziwa ndi amene tinakaona kumene kuchako ndi pamene anthu aone kuti azalowa chani chinyengo nanga bwanja angoitana bwanja Steve Chimwaza kunalibe Steve Chimwaza mukunziwa ndi munthu wachikulire so anthu kunali kudabwa ndinamva swasalo pena paka nazadandaula ifeso sitinaonekeko kumeneko mwina telefoni yawo mwina anthu alibe telefoni namba yawo mwina kutekera nangatibikani meneko ayi omvera ndi mmene tikuchitira pompano pa 92.7 kucheza ndi comrade Mtanyiwa maka kulongosola ziwiri zitatu zimene ma activist akudandaula kunjako. Ma activist ambiri akudandaula kuti sadaitanidwe kukongoma kwangopitatu akuluakulu ena ndi ena ayi sizocheza kumpenza lero lino takumana nawo Mtanyiwa amene wachabwino comrade pamene tikupitirira ndi program yathu ndimangofuna kudziwa kuna kuti komano mukaonesesa sipanalowe kachinyengo pamene sipanalowe pakachinyengo ndikanena kuti palowa chinyengo ndikhala kuti mwina ndikuyankhula zinthu zaboza chimene sindikudziwa ngati palowa chinyengo chilowepo koma ineyo ndilibe umboni ndisayankhule zinthu zopanda umboni ngati palowa chinyengo tichitenge kuti chinyengo chalowapo koma ineyo ndisanene kuti palowa chinyengo chifukwa chonena kuti mwina tinene kuti chifukwa choti mmagwirizana ndi akalindo kwambiri nde chifukwa chonoti akalindo apitako inube zano zili pabwino iso olo mutati mwaimbira akalindo Mtanyiwa musakane pamene kodi Mtanyiwa ndi wali Limpopo FM mwamva zonoti kunali nthumu ya Limpopo FM Mtanyiwa ali ndi organization for region organization mwamva zonoti wa for regions wapita kunalibe ndesono kapana mwina anapita mwaseri mukufuna kudisa kulibe walandira ndalama palibe wa for regions wina aliyense wali Limpopo FM anapitako kumeneko nditu chabwino ayi na mwina tikupitiza program yathu pamene mwina tikusendera chifupi ndi kumalechere cha program mwina ndimangofuna muwauze ma activists ena amene sadapezeke kumeneku paliso ma activists ena akumadandaula mwina pabwera mpungwe pamene pakuti achina akalindo khala ngati kuti no achina akalindo kumeneku alandira ndithu zindrama zambirimbiri komanso zikuoneka kuti munake ma activists amene apita kumeneku komanso ndinamvetsera program ina yake imene machitika amakamba kuna kuti mwina chifukwa chena kunati ma activists anapita ku ochepa ndi pamene pakukhanga ndi palowa chinyengo zachitika komanso ma activists anapita kumeneku kukakumana ndi anduna amenewa sanafuni kubwera ku public kwa anthu kuzawafotokozera nkhani yati yaululike chifukwa cha zithuzi zimene amajambulisa anthu kumeneku kumene anazati kodi anthu anali ndi program ndiye sitikudziwa kuna kuti mene mwanena kuti inu program naiziwa ndikale nkaona tunati mukuyikira kumbuye kuti iyayi apa ndikaona sipanalowe chinyengo chonse mwina ndikanena kuti ndikudziwa za program ndimaziwa zonena kuti tsiku lina lililonse kuzakhala mkumano nde tsikulo ndikulidziwa sindikulidziwa tsiku lina lililonse kuzakhala mkumano wa ma activist onse kuti ayankhulidwe mundimva mkumano wa ma activist kuti ayankhulidwe sono anthu kudabwa kwawo ndikoona nanga si kudabwa kunkona mkumano unali wa ma activist onse sono pa onseyo kanalipo 50 kanalipo 60 apezeka anthu 7 ndisono anthu ena 40 chakuti yaje ali kuti akudabwa kunoti so chiuchitika ndi chani nde kudabwa kwa enawa chisakutenge ngati ndikolakwika chikutenge kunena kuti awawawa 40 chakutiwa
80 akudabwawo akanakhala kuti anayitanidwa kodi anthu 80 wanawo sakanadabwa akanadabwaso kunena kuti ife mwatisiya bwanji sono nchifukwa chake ineyo ndinayankhula kunena kuti tatiye tinsire mulungu kuti akhale mulungu chifukwa tikhoza kuthamawo chimene wakonza mulungu sitikuchiziwa chifukwa mwina anthu ena asalawo mwina ayitanidwanso mona ngati sayitanidwa pamene pamadabwisa ndipona kuna kuti ma activist atayitanidwa kumene kwatapita anthu ochepa choncho adangokhala chete sadayankhulenso kena kalikonse kumene amadabwa kuti sono ngati awo akuluakulu akhala chete kodi no asalawa akumanidwa ndi motani akanadabwaso kunena kuti ife mwatisiya bwanji sono nchifukwa chake ineyo ndinayankhula kunena kuti tatiye tinsire mulungu kuti akhale mulungu chifukwa tikhoza kuthamawo chimene wakonza mulungu sitikuchiziwa chifukwa mwina anthu ena asalawo mwina ayitanidwanso mona ngati sayitanidwa pamene pamadabwisa ndipona kuna kuti ma activist atayitanidwa kumene kwatapita anthu ochepa choncho adangokhala chete sadayankhulenso kena kalikonse kumene amadabwa kuti sono ngati awo akuluakulu akhala chete kodi no asalawa akumanidwa ndi motani popeza mphangala ndi zimene zingatsogolani ena tinali yana tikufuna tikonze tikuyankhula zokonza kuti ma activist tiziyendera limodzi kupita chitsogolo zonadi kupita kumkumano osanena zosatira za kumkumano ndi vuto lina chifukwa sitikudziwa kunena kuti kodi kumeneku anthu anakambirana zotani apanga zotani chifukwa ndimamva maaudio anthu ena sinamve koma ndimamva maaudio za anthu ena kunena kuti no ndinapita kukayimirira anthu munthu ukakhala kuti ufuna ukayimirire ena ake chimene chimachitika chonoti mmakumana ndi matakuluakule pali zakuti ndeta kusankhani inu kodi amene anakayimirira anzawo anasankhanda ndi chifukwa tu ena akukuwa sopano nakasiti kumva ndinapita ndimakayimirira ndi gulu lina likunena kuti ife sitinamusankhe munthu kuti akatiyimirire anamtuma kukatiyimirira ndi ndani mawa ndi mkucha tikafuna upanga mapulogalamu ngati amene wawa chimene chikufunika tibwere pamodzi akuluakulu malinga ndi kuchuluka kwa nambala tisankhe anthu akatiyimirire anthu aja akayimirira aja akamabwera ndiye kuti chimene chichitike ngati ku 4 regions kupita chairman kuli Limpopo FM kupita kandi DJ Kaole akabwera anthu aja azauza anthu awo tinapita kuja tabwerako zili mwakuti tabwerako tali mwakuti komano chifukwa chonoti anthu anapita kumalo anatuma kuti akayimirire akuti iwo sakuziwaso sitina mtume munthu ayi chabwino apatu malingana ndi nthawi mwina mawu omaliza wa awa amene akulira awa ngotani mwina chitonthozo chanu muwatonthoze motani amene akulira awa ine kuyankhula kwanga ndimonena kuti ma activist nonse amene simunapezeke kumaloko ndofuna ndikupempheni kunena kuti ngati ndikotheka tatiyeni tikhale ngati kuti ndife opepera koma tisali opepera chifukwa sitikudziwa kunena kuti kodi zimene akukonza akongoma kapena akukonza aboma ndi zotani tiyeni cholinga chathu chinali chonena kuti tithane ndi MCP taichosa chani boma chimene chinafunika nchonoti ma activist tonse tinalipo mmagulu kwambiri ma radio station ma organization ena ongozimira pawokha koma tonse timamenya nkhondo yonena kuti tichose boma la MCP chifukwa cha mavuto amene timakumana nawo aja ndi mavuto aja tathana nawo tili ndi boma la DPP ndi mawanu ali nkamwa dzulo limayankhula ndi a blessing zilo zayo cha mwina mwakumbukira mkulu amene ndi mafunso kodi bwanji mwatiziya kuti khumbo langa limene mafuna ineyo linatheka ndilongofuna kuchosa MCP basi ngati ndimapanga activist wanga unalo ofuna kuchosa chipani cha MCP ndengati cha MCP yachoka ndiziyankhula zichake ndimkhoza kuona kuti
anthu anali ndi zolinga tachosepo awa achokepo abwerepo ena ineyo ndimayamika Amalawi kunena kuti zimene timayankhula amazimva ndipo anazichita zimene timauza don't vote for MCP again zinatheka pano chimene ninganene chonoti ma activist tonse tikuyenereka tibwere pamodzi kapali ma activist akuluakulu ma activist ang'onoang'ono akuluakulu tentaphunzise ang'onoang'ono how to behave ntchito iyi timagwira bwanji kodi timakumana ndi zokhoma zanji mu pakufunika tibwere pamodzi chifukwa ndife amenenso tizauza Malawi kunena kuti let's continue ndi DPP kapena tisapitirire ndi DPP ngati DPP yo ipange zolakwika koma as for now aujena Captain Joss DPP yayamba bwino tenti yamikire DPP yayamba bwino masiku 100 eso aja anala sana kwani bwino tenti yamikire September October November December 90 days tibwera January ikhala 100 chakuti koma mkozo nduzo noti pa miezi takhalayi zinthu zikusita chabwino ndikufuseni niyo mwamva kuti kujeni kudeza kwa kapidwa mutu mwamva zonena kuti kuluchenza kwa kapidwa mutu komatu anthu ena akudandaulaso pa DPP nkhani ya anthu azikwanjecha akuti chani akuti zikukhala bwanji azikwanje atuluka ku prison atuluka ku ndende amoti akanalandira chilango akupeza kuti akutuluka kuti chilango chimangobwera nthawi imwe nkhani inaso ndi apitumbiko mumbatana kuida pakatana atatuka kundende zikukhala bwanji munthuoti analakwira nditu amasokoneza panopa tikuona chimwendo kuti kunkhani panopa adiso Malawi akuona kuti kodi chimwendo pano imeneyi ndi ntchito ya ma activist kuliyankhula boma ndikuluza boma kunena kuti kunjaku anthu akutani kuti akudandaula mmene zikuchitikira ndikufuna ndiyankhule zona zenizeni judiciary yathu yavunda ngati ku Malawi chifukwa ife sitikufuna ifeyo sitikufunanso kupanga ma demonstration mdziko la Malawi koma ngati tipange ma demonstration tikuwapangira a judiciary uso ukhale uthenga wanga wapadera ngati tikupanga ma demonstration tikupanga chifukwa cha a judiciary sitikusangalatsidwa nayo ino muganiza kuti munthu kukadula udzu kukasekedwa kundende munthu kukapha munthu aliteni mukaba achina vitumbiko mumba aba ndrama zochuruka za mtundu waje Malawi wasokonekera Malawi panopa ali mumphawi chifukwa cha anthu owerengeka ndiye mufuna anthu owerengeka aje apinje anthu onse malingana ndi nthawi timire nthawi kodi mukonzenso nthawi nani ndizambirizo yangu bwino ayi malingana ndi nthawi Malawi tafika hapa ndipo pa mtsikiziro pa program ya